Molweni bantu bakuthi, bhotani mzi ontsundu, bhotani sizwe saseMzantsi Afrika. Good evening, everyone. First of all, I'd like to extend my humblest apologies for only getting back to you guys ngoku. I think that term, proof of life, I always found it slightly cynical. But I think namhlanje it means more to me than ever before. My day has been slightly busy. Bekukho i-family members sebezifikile. Nayo Sky, shame, umntana, I think she's been uyayiva into yokokuba noko intliziyo kanina ijongene nemicelamngeni ke, kodwa akho nto. Ngamanye amaxesha siyakhala, izikhalo zethu zingaviwa. Ewe, ikhe yandehlela loo nto, into yoba ndikhale ndizive ingathi andiviwa mntu okanye akuvakali. But namhlanje kwenzeke isimanga. Nina nenze into ebendingakhange ndiyilindele. One, nandipha uthando. Two, nandimamela. Three, ndingenelwa zii-calls zabantu endibaziyo nendingabaziyo. Before I would have been, "Where did you get my numbers from?" Kodwa namhlanje bendingakhathali. Ndingakhathali noba ngubani, ndingabuzi noba uzithathe phi ii-numbers. Ndibulela nje into yokokuba uThixo uye wasibonakalisa into yokokuba nam ndingumntu, ndihleli kunye nabantu. Ndiyabulela. Ndiyanibulela kakhulu, kakhulu, kakhulu. Ibingeyonhloso yam ukuposta le journey. This is something that I thought I would take to the grave with me. But I guess all secrets or wounds will one day come to the forefront. Nalapha akho nto, uThixo uyayazi into ayenzayo. Banintsi abantu abandifowuneleyo, kuni nonke ndiyabulela. USky ugqiba ulala, so I'm going to try and get back to everyone. Mandisa, andikathethi nawe kodwa ndiyabulela ngento oyenzileyo. Bakhona ke nabanye, banintsi. Who've been giving me support and fowunela. Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela. Ndiyayazi into yoba khange ndize kuni ndicele mali. But thank you. Because God actually knows I needed it. I won't lie. Bendisitya amathambo engqondo, ndizibuza into yokokuba ingaba umntana ndizamthini. Ngamanye amaxesha uthi xa uphelelwa yimali okanye umntu xa esazi into yoba noko itshankura yakho ihlile, uphelelwe sisikam. I just want to thank each and every one of you for reminding me that wethu nawe Brenda ungumntu. The term proof of life has ever really made sense to me. I always found it slightly cynical. But today I appreciate it more than ever. I apologize for the light and the quality of this video. Ndiyanazi ke into yokokuba ndizawuthi uBrenda usebenzisa i-Alcatel. I always thought having cows was more important than having a fancy phone. But maybe that was just me turning my back on myself, andazi. Ndiyabulela, I'm okay, Sky is okay, and I'm going through. I'm going through. Whatever needs to be done. I realized that uThixo bendikade ndingamazi. Thixo bendingamazi, kodwa namhlanje uye waziveza ngani. Thank you. Ndiyabulela. Thank you. Sorry, I'm not in the best of shapes. Oh my gosh, I don't even know. Like, oh, my nails. Oh, somebody's gonna say Brenda's nails are dirty. Oh my gosh. But yeah, thank you so much, guys. If I don't respond to you tonight, ubundifonele, ndicela uxolo kakhulu kakhulu kakhulu. To the villages, abantu ebebeye baphuma kubusuku obuyelwa, ndiyabulela nomama Mantshangase, mama Nokhawulezile, ebebephumile, ndiyabulela. Ndiyabulela kwakunye namantlangisa eza. Kwabanye ndizawucela uxolo into yoba ndiye ndaposta, ndiyazi abanye bazawuthi ndiyabahlaza okanye kutheni, kodwa akakho nto. Imbiza iviwa ngumpheki, ndim oyivayo le nto. And ke unfortunately my truth is my truth. Yeah, and everybody has a right to their opinion. I've always tried to be secretive. Okay, everyone, good night. Ndawuzama unibona ekuseni okanye sawubonana ke. Ndiyabulela kakhulu. Thank you so much, guys. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.